Anhte ya ten kaw na, Pukang Sim Machyi, anhte mungga daw dap group kaw lawm ai, marai 66 kanu kawa ni, anhte aten kadu mi bai, Karai Kasang hte chyawm matut mahkai ai, Karai Kasang a tengman ai ga, anhte rau sha chyawm madat, aru yu n-gun la lam galaw hpang wa saga. Rai nme, anhte mungga ga baw, tsawra myit hta jan nna, kaga hka n shakap ga. Roma laika daw ba 13 kaji 8 chyum laika hpe mung ngai hti na nngai. Shada da tsawra ai hta kaga, kadai hte hpa hka mung hkum shakap mu. Ndai, kasa Pawlu, malawng maga gaw kasa Pawlu ka ai, matsun ai, rai na re ai, ka ai, rai na re ai, ngu tawn ai, kanu kawa ni. Rai gaw, ya dana, anhte grai manu dan ai aten ahkying rai taw nga, anhte mungdan kata, anhte Jinghpaw mungdaw, yak ai hkak ai lam ni hpyen masa kaw na hkawt grai nga ai kata, ndai zawn na mungga hpang gara, ndai zawn na mungga tengman ai mungga chyawm madat lu ai, ahkaw ahkang ngu gaw, gaja wa laklai dik ai, Karai Kasang a shaman chyeju kaba rai sai law, dai hpe chyawm shakawn ga, chyawm shagrau ga. Myihtoi Amu tsun ai, hpang e gaw mungga na pyi yang mat wa na re, ngu tawn ai. Rai nna me Timohti, kasa Pawlu shi a wenyi kasha wa hpe bai tsun ai gaw, mungga ajet n kam madat ai, na prau prau nna, shara shalaw la, tinang yu htuk ai manu ai shara kaw hkan nang nna me makam lam hta dai ni dam shajang mat wa na re, ngu ai ga ni mung, ya dai ni mungga hku anhte hpe tau hkrau nna me matsun tawn ai lam, sadi jaw tawn ai lam, ya hkrai hkrai rai nna hkum tsup wa nga. Ya anhte lawu ga hkan e, anhte Hkristan nga na re, dai ni hpyen masa majaw aya hkak nawku jawng gaw mat mat ai hte gaw n lu nawku mat wa ai hte, hpun pawt hkan e, nbung gaw bung, laru gaw ru, marang gaw htu, mu ga ta labat kata hkan e hkrap mi prwi hte re ni gaw, dai ni Karai Kasang a mungga pyi gaw n mai na mat wa, dai ni dum nta bai hkru mat wa nga jang, Chyum laika lu ai nta masha ni, anhte Hkristan ni Chyum laika pyi shamat ma ahkying aten ladaw re. Dai majaw kasa Pawlu wa, dai na anhte hpe e, ndai Roma masha ni hpe matsun ai lam hpe e, n-gun chyawm la shangun mayu ai lam hta, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang yu hkrat wa ai Pentekote shani kasa laika daw ndai kaw hti yu ai, lai lu de matut manoi na hti mat wa ahkying aten ladaw hta, mungdan 14 kaw na masha ni tu ai. Rai gaw, Madu Yesu tsun ai ga, ngai nga shara wa galaw na, jin jang, ngai nga ai shara de nanhte hpe ngai sa woi la na, Karai Kasang a tengman ai mungga, anhte masha shada shaga hte n jaw ai, kachyip n jaw, ya jaw ai, mung masha lam, masa lam amyu myu a majaw bai n jaw mat ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw hkrak rai nna, Esai wa hpe tsun ai, ngai hpang de kaman lila n htang wa ai. Nye n-gup n-gau kaw na pru ai mungga, mungkan ga ntsa gaw dik taw nga na, ngu ai gaja wa dai ni gaw hkrai hkrai dik taw nga ahkying aten ladaw. Dai majaw gaw, Pentekote shani, Chyoi pra Wenyi shyu dat ya na, dan nga ahkying aten ladaw hta e, tsun dat ai ten hta masha 500 majaw taw. Rai timung, tatut, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang hpe chyawm la ai, woi awn ai Petru wa, woi awn ai npu gaw masha 120 sha rai mat ai. Dai 120 kaw pyi kaw naw ya tsun ai hte maren, mungdan 14 na sa du nna, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang ngu kaning re wa rai kun? Ndai hpe shanhte sa maram mayu ai, rai na me sa, shanhte hku na me, sa du madat mayu na sa re kaw e, na Roma masha ni ma lawm ai. Rai gaw, dai ni Roma ngu ai gaw kanu wa ni anhte yawng chye hte maren, dai ni Noa kasha Shem, Ham, Yahpet marai masum kaw nna, ngai hpa ngai mungdan mungkan kaw bra mat wa, rau n mai nga mat wa, dai ni Ningroda wa, lamu de wa hpang rawt galaw dat ai ten hta Karai Kasang n shangun ai bungli galaw na, ga hpan n bung mat wa gaw e, ya dai ni, ndai Mamyu masha ni gaw nambat masum ngu na, ya hpe da matu mara kaw na, shangai shaprat hkrat wa amyu matu mara loi shan hkyeng re, amyu matu mara rai ma ai. Dai majaw gaw, dai amyu matu mara ni Hkristu hpe lu ai. Dai majaw gaw, Hkristu hpe lu ai kashu kasha ni hpe matsun ai lam hta, nanhte dinghta ga ntsa gaw, shada da nga pra daw nga ai laman hta e, Karai Kasang a tsawra myit lu la lam hpe madi madun hkat ai hta jan na kaga hka hkum shakap mu, matsun ai re. Ya dai ni anhte hka nga sai nga jang e, dum nta kata kahpu kanau chyaw, dai ni hkoi shap hkat nna hka dang ai, rai gaw, hka hpyi n chye jang hka mat mat dai nga hpa, dai ni hka kap ai ni law law nga shang ai, hka kap na shada pyi n mai yu hkat mat, shada hkrum pyi n gwi hkat mat, ndai zawn e lam ni mahkra gaw mungkan ga na hka. Rai gaw, dai na na gaw, Karai Kasang a matsun mungga hta, nanhte shada da hka kap ai, hka shakap hkat ai ngu hta, Karai Kasang, Karai a tsawra myit hka hta jan na kaga hkum shakap mu. Kaga shakap sai nga jang, shada ma n pyaw mat wa, shada ma dinghta ga ntsa gaw nga pra ai a namnak ma n nga mat wa, ngu na me sadi jaw tawn ai re. Rai gaw, anhte Karai Kasang a mungga wenyi lam hku na yu ga nga sai nga jang, dai ni Karai Kasang shinggyim masha Adam wa hpe hpan ai, manu dan dik a asak wenyi bang ya, shanhte dinghku de ya, Eden sun kaw tawn da ai. Karai Kasang e san poi san ai gaw san poi hkrat ai kaw na dinghku kaba lahkawng langai mi, Satan wa hte shi a salung sala ni, dai ni magra jum tawn ai kaw ra sharawng dik ai hku na hkan lang ai dinghku langai mi, langai mi, yubak kaw na hkye la Madu Yesu Hkristu she re ai. Yesu gaw tsawra myit wa re ai. Hka hpe, dai ni anhte hpe hka n shakap ya, shi hka wa ya wa re ai ngu hpe, hkap la kamsham nna shi hta kashu kasha ni re majaw gaw, ndai dinghku lahkawng anhte mungkan ntsa gaw nga pra taw nga ga ai. Rai gaw, wan leng, ya chyawm e loi bai hkawm wa, ngai hkawng nga taw nga, anhte mungdan gaw, wan leng hkawm ai, wan leng punghkaw lahkawng, kara daru kaw mi du du wa hkrum na lam n nga. Dai hte maren, makam lam mung, ya mi ya tsun ai hte maren, Satan wa na gun hku nta masha hku nna, nang gade mi hkyik dum tim, gade mi hkum tsup dum tim, gade mi chye chyang dum timung, hpang jahtum ai gaw, sa wa na gaw, Satan hte shi a salung sala ni a matu, dai ni jeyang ai. Esai laika daw ba 12 kaji 15 kaw shawng nan e tsun hpang ai, rai nna me, anhte Mahte laika hta bai tsun ai gaw, daw ba 25 kaji 41 hkan e, htani htana n grip ai, galoi mung byet ba n si ai shara, ngu mayu ai gaw, yup malap ai, gan malap mat na zawn e, jau dik ai, dai zawn re shara gaw gan malap mat u ga, n dum mat u ga, shalai la na ngu pyi n nga hkra, nsa sa dat tim, dai ni wan shinglet, nsa sa shapraw dat tim, dai hte maren, dai majaw, jahtum ai gaw, tara tingnyang ahpraw jahpraw kaw jeyang hkam na sa wa na gaw, Shingran laika daw ba 20 kaji 15, n grip ai mauhpa hkrit tsang ra dik ai, nga rai de sa wa na, ndai gaw, dinghku langai mi, Satan hte seng mat wa ni sa wa ra na lam, anhte gaw gade kasha, wudang kaw Yesu galaw da ya ai, Hkristu a chyeju hkam la ni, nawku hpung kata kaw shang lawm ai, gara nawku hpung kaw lawm timung, anhte dinghku ngai hte ngai, anhte Maran htinggaw, Lahtaw htinggaw, Labya htinggaw, amyu myu nga nam e nga hpa, ya dai ni nang kaw mi she nga tim, nawku hpung anhte grai grai hkum ai re, rai timung, Karai Kasang a ningmu hta dai grai hkum ai hpe yu ai n re, shi bang da ai, asak wenyi hpe shi yu ai, dai hpe manu shadan ai. Dai majaw shi a kasha ni hpe mungkan manam, hkrun lam hkawm shangun ai hkying aten ladaw hta, nanhte gaw shada da mu mada ja gumhpraw, ahkaw ahkang arawng ai ya hka hkum shakap, manang wa n manu ai hku, n na ra hku nna nang hkum galaw hkum shakap. Dai ni, nanhte law law shakap mai gaw, Karai Kasang a tsawra myit law law hka shakap mu. Kanu kawa ni e, kasa Pawlu ngu ai masha langai mi, shi a labau hpe anhte yu ai ten hta, Hkristan nga jang, na nan n shang ai. Dai majaw, Hkristan nga ai hkying aten ladaw hta, manu mana shi n ra ai. Ndai Hkristan ngu pyi rai n pru ai ten hta, ndai hpungtau Stehpan hpe nlung din hte moi gaw jep ai tara prat lungdin hte kabai sat ai. Hpa majaw, shi gaw hka n kam kap ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a lam hpe hkaw tsun daw nga gaw, shi e rim la nna, shi e lungdin hte kabai, zawn e lungdin hte kabai sat ai ten hta, ndai Shawlu wa, Pawlu nga mying re n re, makau kaw dai kabai sat ai, n-gun dat ai ni a labu hpun palawng hpe hpai da ya na n-gun jaw taw nga, nut mu, shakrit mu, nga ai wa re ai. Rai timung, Damasku lam kaw nhtoi kaba hte Madu Yesu Hkristu shi e shaga la ahkying aten ladaw hta myi n mu mat ai. Dai majaw gaw, shi hte hkawm ai manang ni hpe tatun shangun na me mare de shang, dai mare kaw Anani wa ai bai shangun dat na me, ndai wa ntsa kaw lata mara na kyu sa hpyi dat ya u nga. Kadun daw, shi myi mu mat wa ai ten hta, nga sep tsun ai na myi kaw na, hkrat ai kaw na, asan hta e mu ai kaw na, shi hpa baw myi mu mat a ta nga jang, wenyi myi mu ai. Kanu kwa ni, anhte shi hta hka n kap ga ngu gaw, Karai Kasang a kasha n re ni mung dai ni hka kap ai lam grai nga. Anhte Karai Kasang a kasha tai ni mung hka shakap la lam grai nga gaw, Karai Kasang ra sharawng ai. Anhte manang wa, lam dam mat wa, wenyi lam hta dam mat wa hpe chye nga ninglen, mu nga ninglen, n tsun ai sha hka n shakap ga, manang wa htani htana n grip ai nga rai de sa wa na hpe matsan dum ga, ngu nna anhte hpe lit kaba jaw da. Dai majaw gaw, kasa Pawlu wa shi Roma laika daw ba 1 kaji 14 kaw hti yu ga, rau jang, shi hpa baw tsun ai ta, amyu baw hpang tsawmra law ai hpe shi ka na, dai ni a na sai hka, ngai hka kap ai law ta, ngai hkaw ra taw nga nga. Gade mi aya hka jam jau jam hkaw, zingri zingrat hkrum tim ngai hkaw ra ai, nga na shi hkaw taw nga. Rai gaw, hpang e gaw, kasa laika daw ba 20 kaji 26 kaw shi wa shaga gaw, ngai da, madat ai, n madat ai, hta la, n hta la gaw, shanhte a daw rai sai, rai tim, ngai sai hka n kap sai, ngai mahkra hkaw sai, ngai tsun sai. Kasa Timote wa hpe kagat hkingjawng ai lam mung ngai htum hkra gat sai, gade na ngai si wa sana re ai, ngai nu shabrai jaw na asak si hkrum na rai sai. Dai majaw, nang gaw aten nga n nga hkum tsun u, Karai Kasang a tengman ai mungga hpe hkaw tsun u, masha gaw jahpyak na re, masha gaw mara tam na re nga nna, 2 Timote laika daw ba 4 kaji 2, 3, 4 kaw matut manoi shaga tawn ai. Rai gaw, kasa Pawlu wa gaw, ngai gaw sai hka n kap sai law, rai gaw, Chyum laika hta ga shaka dingsa ten hta, asak 25 ning, Geba hka hkingkau kaw dum nta gap rawng na nga ai nta masha ni kaw na asak 25 ning re, Ezekiela wa hpe shaga la nna, Karai Kasang e shaga ga, ndai daw ba 3 kaji anhte 16 kaw nna hti mat wa ten hta, Yehowa Karai Kasang kaw na nsen ga ngai hpe shaga ngai na nngai, nga na, matut manoi shi tsun ai kaw hpa baw nga ta, nang e ngai sin langa hku tawn ta? Rai gaw, hpyen uhpung nhpawng hkan e mung sin langa ngu ai wa kang n ka jang, yup nga taw nga jang, hpyen wa shalai bang na, n dum n dam rai na me rawng taw nga ni, yup taw nga ni, hpyen dap hkan e mahkra asak sum mat wa ai hpa, ya dai ni, wenyi lam hku na mung kasa ndai Ezekiela wa hpe Karai Kasang Yehowa gaw, nang sin langa re ai, nang hku na me tsun u, nang tsun ai ga hpe n madat dai sha shanang sa i nga jang e gaw, nang sai hka n kap sai. Lama nang n tsun ai sin langa tai nga ninglen n tsun ai nga jang, dai ni si mat wa yang, yubak kaw si mat wa yang, shanhte a asak a matu nang kaw ngai hka hpyi na nngai. Dan majaw kasa Ezekiela kaba wa, kanu kwa ni kasa n re, Ezekiela kaba wa shi hpa baw tsun na ta? Ngai mung madat tim madat tim ngai hkaw nga nngai, nga na, grai ngan na na, rawt hkaw rawt tsun re lam gaw hka n kam shakap ai, hpa baw shakap hka re ta? Wenyi lam hta dam taw nga ni nga rai sa wa na lam hpe tsun nan tsun na majaw, shanhte ntsa gaw hka kap. Karai Kasang tsun ai hka gaw, shada da tsawra myit hte sha nanhte lakawn hkat na dai hka sha shakam mu, ngu tawn ai re ai majaw, ya dai na kanu kwa ni, nang ngai nambat langai hka kap ai lam hte seng nna, Karai Kasang a matsun ga hka kap ai hte seng nna, na kun dinghku kaw shawng azi mada yu ga. Nang hte seng ai kun hku nta masha ni yawng, kaja wa nan wenyi lam hta shangai na asak hkrung taw ngam sani? Karai hte seng ai matut mahkai na asak hkrung lam hta tsap ai ni rai masani? Ndai hpe shawng nambat langai galaw hka n kap ga, ndai hpe chyawm aru yu nna, Nta masha ni yawng hkrak myit hkut myit hkrak rai sai, shanhte a wenyi lam hte seng nang n kap sai nga jang, nang matut na lahkam sa mat wa ra gaw, htingbu wa loi tsan ai de matut na myit lahkam sa mat wa ra na lam hpe matsun ai. Dai ni gaw mungkan grai gyip mat wa gaw, hpa gaw hpa anhte shiga maruk marak nga anhte grai na taw nga, rai timung, Karai Kasang a ningmu hta ya mi tsun ai hte maren, mahkrun lahkawng nga re. Ngai gaw Satan wa hte seng ai atu matu mara ni hpe, anhte Karai Kasang hte seng ai uhpung uhpawng matu mara ni, shanhte a wenyi hpe matsan dum ai hte e hka n kap hkra, nang hpe jaw da, ngai hpe jaw da ai, wenyi kumhpaw kumhpa hpe jai lang na aten gaw, ya grai taw nga sai, grai ni taw nga sai, anhte gaw tinang lawt jang rai sai, ngu ai zawn re myit masa grai lang chye ai. Rai timung, Karai Kasang a ningmu gaw nba bawt, nang dai wa a wenyi hpe hkye yang she, nang sai hka n kap na, ya da na anhte hka kap ai ngu gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta jan na kaga hka n shakap ai. Kasa Pawlu wa tsun ai, nanhte shada da hka shakap ai lam hta tsawra myit hpe sha nanhte law law shakap ta, kaga hkum shakap mu ngu hte maren, nang ngai hka, nang hpe ngai hpe ap tawn ai magam bungli lam ni, grau na gaw ndai wenyi hta su hprang ai lam ni hpe, nang hpe ap ai na dum nta masha, na jinghku jingyu, nang chye ai tai nga wai, makau grup yin mahkra ntsa hta kaja wa, kasa Pawlu wa gaw, ngai gaw sai hka n kap sai lu yaw, nga na me marawn ndau lu ai hpa, nang mung marawn ndau lu hkra, nga law laman ahkying aten ladaw hta, asak hkrun lam hta, anhte dai hku gaw gap sa wa na ahkyak ai ngu nang gun jaw ai. Rai gaw, ndai shata gaw kanu ni a nhtoi kaba re ai. Kanu ngu mung Ewa hpe Karai Kasang gaw Adam a garep shaw la. Adam wa hpe gaw, nang gaw ga yun re majaw, na mying Adam. Adam a lachyum gaw ga yun. Ewa hpe gaw garep kaw na shaw majaw, na mying a lachyum gaw asak ngu ai. Dai majaw, asak gun ai, asak ngu ai mying lu ai Ewa kaw na shangai shaprat sa wa. Dai majaw, Ewa gaw yawng a kanu re ai. Ndai yawng a kanu yubak kaw hkrat sum woi ai, shan hkawng hpe Karai Kasang tsawra Madu Yesu Hkristu hpe dat ya nna, Hkristu wudang kaw galaw da ya ai chyeju a marang e, dai ni anhte kun hku de sa wa ni, wa e, nu e, nga gaw, pyi gaw naw, anhte ni gaw machyi makaw rai jang, madai tim mi gaw, nu e, nu e nga, wa e nga pyi nau nga, dai majaw ndai shata gaw, kanu ni a nhtoi masat ngu na chyawm shagrau ai. Dai majaw, kanu ni a nhtoi masat shagrau ai hta, nang ngai hka kap ai lam gaw, Karai Kasang a tsawra myit sha law law hka shakap rai na, kaga daw hka n kap hkra, anhte matut na me e, shi a hpung shingkang arawng shatsang a matu asak hkrung matut sa wa ga, ngu nna n-gun jaw let hpungdim tawn ai. Madat hkam la ni, kanu kawa ni, rau ang ai ten shang madat ai ni, gaja wa Karai Kasang a mungga, lahkawng maga dai ntawng htu, ngai e mung n-gun jaw nga ai, nanhte mung n-gun lu mai hte lu la mu ga, ngu nna hpungdim tawn ai. Karai Kasang shaman ya u ga law. Amen. Grai chyeju kaba sai, ngwipyaw ai, kabu gara ai, chyeju hpring tsup ai, bahpang ai ya shana rai u ga. Madu Karai Wa jaw ya chyeju hte, kashu kasha ni tai hpawt manap jau, yup su ngoi kaw nna, dai ni tup na sak hkrun lam hta Madu Karai Wa lam woi ya sai majaw chyeju dum ai law. Anau ni ni tsan ai shara shagu sinpraw sinna dingdung dingda de, chyamra let hkawm sa nga ai kashu kasha ni yawng hkra ni hpe Madu Karai kaw na bawsi makawp maga ya nga u ga law. Anau ni, kahpu kawa, wenyi n-gun lagaw woi la da ya sai hpe mu mada sai. Ngai ma rai n lu madat la shi e ya, kyu hpyi la ga. Anau ni ja chyum laika kadun mi hpe chyawm madat la ga.